denai suruh udah babini udah ketujuh bagalung surang udah ketujuh bagalung surang namu benaka bukit tinggi kan oi nan ketujuh lalu curang anak ketujuh lalu curang namu benada nai babi ini kurang dekat tujuh jabatan denai kurang dekat tujuh jabatan denai di hati indah duduk di mana nan hitam tadi duduk di mana nan hitam tadi oi sambalado baminya minya ada kandung oi oi nan dimakan pagato jari yang oi nan dimakan pagato jari bujang marando kadi pajina alamat baku nan kakari yang alamat saku nan kakari oi kata lai bekandang ane da bujang marando di malalonyo bujang marando di malalonyo ya pajamati isinta do manambang malam tatang ko pulo manambang malam tatang ko pulo pagi dah kandung ngai nan ka pulang di hari sanjo nan ka pulang di hari sanjo oi nan ka uni sagalo mati bao kasih ko diduikan pulo bao kasih ko diduikan pulo pagi dah kandung ngai nan kapai jalang siang nan kapai jalang siang denyo ke uni labanya mati sabanya iko nan bujang sabanya iko nan bujang oi nan yo apa oi guno jari dah kandung oi guno jari buku membuku oi guno jari buku membuku lamo bana udana babini oi bantulah diam dah baulu oi bantulah
kandung nan ka pulang ada kamu aro nan ka pulang ada kamu aro aku udah indah babini sabanya iko nan jando jando sabanya iko nan jando jando pati lasalung amui sarunai da kandung ai tiba dilawi nyomanga lombang tiba dilawi nyomanga lombang sudahnya udah baju jai kini dapai jauh orang tabah kini dapai jauh orang tabah Thank you.